بسم الله الرحمن الرحيم. Бугюн 20-нчы январь ай, 2020-нчы йыл. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассаламны асгьабаларындан Абдуллагь бин Равагьа. Равагьаны уланы Абдуллагь. Бу лап гьалиги заман, къачан да бары да бусурманлагъа оьзюню уьлгю болгъан адамдыр. Гьатта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан: «Ярхамаллагьу ибна Равагьа». Дуа этген: «Аллагь рагьму этсин Равагьаны уланына», – деген. «Иннагьу югьиббул мажалиса аллати татабагьа бигьал малаика». Шу Абдуллагь кёп сюе деген малайиклер къузанагъан мажлислени деген. Не мажлислердир? Муна шулай илму мажлис, зикру мажлис. Къара, Пайхаммар дуа эте шулай зикру мажлислени сюегенлеге. Бир-бир адамлар шулай зикру мажлислени гёрюп, гёрме де гёре туруп, къоюп, уьюне гетип бола. Телевизоргъа къарамагъа, бош юмакъ сёйлемеге. Пайхаммар дуа эте тура шулай мажлислени. Огъар дуа этген буса, шу гьар муъмин адамгъа шу дуа этегенде йимик бола Пайхаммар шулай мажлислени сюегенлеге. Шу асил хасият, яхшы хасият экени англашылды. Кёп адамлар бар, кёп. Шу жумагъа бир барса тюгюл, бу зикру мажлис деген затлагъа гьашыкъ болмай. Айлар гете, йыллар гете, оьмюрю гете. Бу леззет, бу татыв, татывун тапгъанлар тюгюл эсе билмей. Аллагь бизин айырмасын муну татывундан. Бу асгьаба ансари деп айта, Мадина агьлу болгъан. Мадинада тувгъан, Мадинада яшагъан, Маккадагъы асгьаба тюгюл башындан. Шаир деп айта, назмулар айтагъан адам тюгюл, биле назмуланы. Назмулар чыгъарагъан адам. Макътап ислам динни, яхшы адамланы, яхшы затланы. Оьзюню къылычы булан Аллагьны динине кёмек этгенде йимик, тили булан да кёп кёмек этген. Адам тили булан кёмек этип де бола. Бир адам бар, яхшы зат этеген гёрген заманда: «Я Аллагь, Аллагь рази болсун, сизин йимиклер кёп болсун», – деп айтып бола. Бир-бир адамлар айта: «Я, бу да неге тарыкъдыр бизге», – деп, шо тили булан къозгъап, яман якъгъа тартып да бола. Шу Абдуллагь даим оьзюню тили булан, арив сёзю булан халкъны яхшы затгъа тартагъан адам эди деп айта. Къуран аятлар тюшген. «Вашшуарау яттабиугьумул гъавун». Шиърулар айтагъанлар, стихлер къуруп, стихлер язагъанлар, шолар барысына, шолагъа табиъ бола адашгъанлар деген. Неге, о стихлени айтагъанлар кёбюсю оьзлер этмеген затларын этгенде йимик болуп яза. Айтмагъан затларын мен булай айтдым деп, кёп ялгъанны айта. Не, арив этмек учун оьзюню айтагъан стихлерин. Аллагьу Таала да айта. Неге олар шолагъа табиъ бола кёп адашгъанлар деген. Олар аргъанчы, бу къатынгишилени макътап, гьар бир затны макътап, адамланы чакъырмакъ учун, тартмакъ учун нечик де къура оьзлени стихлерин. Аллагь айта, шолагъа адашгъанлар артына тюше деген, стих охуйгъанланы. «Алам тара аннагьум фи кулли вадин ягьимун». Сен гёрмеймисен деп айта Аллагьу Таала пайхаммаргъа. Шу шиъруну айтагъанлар яшавну не ягъына да гирип сёйлей, бары да затда болгъанны йимик ялгъанны да къуруп. «Ва аннагьум якъулуна ма ла яфъалун». Олар айта оьзлер этмейген затны деп Аллагьу Таала айтып тура. Арасындан чыгъаргъан уьч адамны, шу шиъручуланы. Сумма стасна Аллагьу субгьанагьу куллан Абдуллагь бин Равагьа, бугюн айтагъан асгьабаны. Ва шугъар ошагъан бирдагъы эки асгьаба болгъан. Гьассан бин Сабит, дагъы да Каъб бин Малик. Уьч адам болгъан. «Иллаллазина аману ва амилус салигьат». Аллагьу Таала айтгъан. Аллагьгъа иман да салып, яхшы амаллар этегенлер, Аллагьны кёп эсгерегенлер, олар стихлер айтса да, олар о тайпасындан тюгюл деген. «Вантасару мин баъди ма зулиму» деген. Дагъы уллу карамат болуп болармы деп айта Аллагьу Таала, шонча халкъны арасындан шуланы чыгъарып, оланы сёкген заманда буланы макътагъан, къыямат гюн болгъунча Къуран аятлар охулуп тура шоланы гьакъындан. Бу бек къазаватчы адам да болгъан. Бу къазаватгъа барып, динни яймакъ учун адам не къыйынлыкъ да гёрюп бола. Гьали биз динни яйма айланамсакъ, динни уьйретме айланамсакъ, бизге бир 10 адам, беш адам къаршы туруп къалып бола. Булагъа, 3000 адамгъа 200 000 адам къаршы чыкъгъанда, шо Абдуллагь нечик къаршы тургъан Аллагьны динин яймакъ учун. Аллагьны динин яягъан заманда бир-бир адамланы ичиндеги шайтанлары къутура. Нафсы яман затгъа тарта. إن النفس لأمارة بالسوء. Адамны нафсы яман зат булан буюра дей. Гьатта оьзю намаз къылагъан адам буса да, дини бар адам буса да, шо оьзю къаршы чыгъып къалып бола динни яягъан адамгъа, нафсына тынгласа. أقسمت يا نفس لتنزلن أو لتكرهن. Ант эте болгъан Абдуллагь, шу 200 000 аскерге къаршы тургъан заманда, бу башчы болгъан арасында бириси. Баягъы Маккадан Мадинагъа баргъан 70 адам бар эди. 70 адамдан 12 адамны Пайхаммар сайлагъан эди. Лап гьакъыллыларын, бажарывлуларын къарап, сенде мен гьакъыл гёремен деп, сенде арасындан сайлап, асгьабалагъа да сорап, 12 адамны сайлагъан эди, шоланы бириси де дюр Абдуллагь бин Равагьа. Ант эте болгъан оьзюгер оьзю. Оьзю адамгъа оьзю сёйлеме тарыкъ бир-бирде. Сагъа гиши айтмаса да, оьзю оьзюгер сёйлеме тарыкъ. Гьей, Мугьаммад Мугьсин, гьей, Агьмад, я сен не айтма айланасан, не этме сюесен, къайда барасан? Оьзю оьзюгер сёйлемек динибизде бар зат. Оьзю айта болгъан бу да оьзюгер. أقسمت, мен ант этемен, يا نفس, гьей, мени нафсым, дей болгъан. لتنزلن, сен шу давгъа багъып Аллагь учун гирерсен. لتنزلن أو لتكرهن, гирмесенг, сени гючден гийирермен деп чархына айта болгъан. ما لي أراك تكرهين الجنة, не болгъан сагъа, дей болгъан. Сен женнетге барма сюймеймисен, дей болгъан. هل أنت إلا نطفة في شنة, сен бир тамчы сама, тамчыдан къайры зат дюрмюсен дагъы, дей болгъан. Ай, шу женнетге бармасанг, шу яш янгы тувгъунча ананы къурсагъында не зат эди? Тамчы эди. Сен чи шолай затсан, дей. Шо кюйде къалажакъсан, шондан да эсгик болажакъсан, Аллагьны женнетине багъып бармай къалсанг, деген. Шо 200 000 аскерге къаршы давгъа чыгъагъан заманда Абдуллагь бин Равагьа нечик чыкъгъан? Ахырынчы жумада, гьар заман жумада булай алда олтурагъан адам, Абдуллагь бин Равагьа артда олтургъан. Артда олтургъан Пайхаммарны гёрмек учун ахырынчы жумасында. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, баягъы бугъар къарагъан асгьабалар барысы да гетген, бу гетмей токътагъан Абдуллагь. Давгъа бармагъа да билдирген. «Гьей Абдуллагь, неге сен артгъа къалдынг?» – деген. «Неге сен артгъа къалдынг?» – деген. О айтгъан: «Я Расулаллагь, – деген, – бугюнден сонг мен сени дагъы гёремен деп эсиме гелмей», – деген. «О саялы артдан туруп, шу сени бетингни гёрюп турма сюйдюм», – деп айтып, гетгинчеге шу дюньядан, деген. Шу жагьил улан ахыр яшавунда къоччакъ кюйде йиберген. Гьатта шуну стихлерин, шу айтагъан шиъруланы Пайхаммар да, асгьабалар да айта болгъан оьзюнден сонг да. «Валлагьи, – дей болгъан, – Аллагь гьакъ учун, лавлаллагьу магьтадайна. Аллагь болмагъан буса, Аллагь бизин тюзлемеген буса, биз тюзленмес эдик», – деген. Ай, шу биз шунда субакъгъа гелмекде, динге къошулмакъда, бусурман болмакъда барысы да биринчилей Аллагьдан бизге савгъат. Оьз башыма мен гьакъылым булан болгъанман десе, адам адашгъан адамдыр. Ант этип айта тура бу да. Пайхаммар да шу сёзден оьзю де айта болгъан. «Валлагьи лавлаллагь, Аллагь гьакъ учун, Аллагь болмагъан буса, магьтадайна, биз тюз ёлгъа тюшмес эдик, ва ла тасаддакъна, садагъа да этмес эдик, ва ла саллайна, намаз да къылмас эдик». Муну къачан айтгъан бу назмуну? Бусурманлар Хайбар давда кёп душман арекге алып, гьатта ер къартыллады буланы аякъларыны тюбюнде деп Аллагьу Таала сыфатлай бусурманланы. Кёп капирлер кёп болуп, шонда айтгъан назмусу. Намаз да къылмас эдик, ораза да тутмас эдик. Бу бары да Аллагьны иши. «Фа анзилан сакинатан алайна», Аллагь бизин юреклерибизге парахатлыкъ сал деген. Бусурманлар къоркъгъан вакътиси, гьали не болуп къалабыз деп. Артда жугьутлар, алда капирлер. «Ва саббитил акъдама ин лакъайна», Аллагьым, шу капирлер булан ёлукъгъанда аякъларыбызны къатты тургъуз деген. Шу къоркъуп артгъа къачмайыкъ, имандан тайып къалмайыкъ деген. Питнагъа да биз къаршы турарбыз деп, шолай жан бергинчеге деп шу назмуну айтгъан. Шуну Пайхаммар да айта болгъан, асгьабалар да айта болгъан. Дагъы уллу даража болуп боламы? Оьзюгер Къуран тюшген Аллагьу Тааладан Пайхаммар да шуну стихлерин охуду буса деп айта. Шу бизге хабар бере, гьар яхшылыкъгъа урунгъан заманда адамны алдына чыгъагъан кёп гьёкюндюреген, пашман этеген затлар бола. Шолагъа лавламай, шолардан оьтме тарыкъ. Шу хабардан англашылажакъ. Яхшы зат эсинге гелген заманда, гече туруп намаз къылма сюйдюнгмю, Къуран охума сюйдюнгмю, илму охума сюйдюнгмю, шо закат чыгъарма сюйдюнгмю, межитге барма сюйдюнгмю, биринчи эсинге гелгенде окъ, мен дагъы-дагъы жумалар барарман деп айтмай, шо биринчи эсинге гелгенде бар деп айта. Ону да айтмакълыгъы, шо биринчи эсинге гелеген яхшы зат о Аллагьдандыр деп айта. Экинчиси артгъа салайыкъ дегени о шайтандандыр деп айта. Шо биринчи эсинге салгъанда сен шогъар алгъа багъып шо ишни этсенг, кёп баракатлы болур, гючлю де болур деп айта. Муну бусурман болгъан кюю Мадинада Пайхаммарны асгьабаларындан таба, дин яягъан олардан таба бусурман болгъан. Бу башлап бусурман болгъанлар булан бирче бары да къазаватларда да, бир де къазаватдан да къалмагъан, къоччакълыгъы да болгъан, янгыз тилинде болмагъан. Бир-бир адамлар тили булан сёйлеп, амма иш ерине етишген заманда артгъа таягъанлар, къаршы юрюйгенлер бола. А бу тилинде де бар, игитлиги, къоччакълыгъы да бар. Гечелер юхламай, кёбюсю ибадатлары булан, озокъда, юхламай болмай, кёп ибадат булан оьтгерип, гюндюзлер ораза тутуп, шолай яшавун йиберген адамдыр. Бу асгьаба, сиз билсегиз, Абу Дарда деп алда хабарлагъан эдик. Абу Дарда деп бир ханчгъа, бек багьалы ханчы бар, огъар абур этип, сый этип тура эди. Абдуллагь бин Равагьаны къурдашы эди шо. Оьзю бусурман болгъан сонг, шо къурдашыны уьюне гирип, Абу Дарданы ханчын сындыргъан эди. О заман къурдашы Абу Дарда гелген заманда уьюне къараса, ханчы сынгъан. Къарап: «Я гьари, гьей, мени ханчым, шунча къуллукъ этемен, сен сагъа кёмек этип болмадынгмы?» — деп. Къатыны да айтгъан: «Оьз-оьзюгер кёмек этип болмайгъан зат халкъгъа кёмек этип боламы?» — деп. Бусурман болма сююп, Абу Дарда шуну къолундан таба Пайхаммарны алдына багъып гелген. Асгьабаланы бирлери айтгъан: «Абу Дарда геле тура, Абдуллагь бин Равагьаны къурдашы, сакъ болмасакъ», — деген. Пайхаммар айтгъан: «Шону мен мангалайында иманны нурун гёремен», — деген. Гелип, шо геливю булан бусурман болгъан. Артда Абу Дарда айта болгъан, Абу Дарда: «Валлагьи, — дей болгъан, — мени яшавумдан бир гюн де гетмеди, — дей болгъан. — Шо мен бусурман болмагъа себеп болгъан Абдуллагь бар эди чи, шо айтагъан асгьаба, уьюне гирип ханчын сындыргъан. Бир гюн де оьтмеди мен шону эсгермей туруп», — деген. Нечик бола, ай, шогъар баракалла, шо яхшы затны этген адамны, оьзюню тюзлеме себеп болгъан адамны унутмай болгъан. Шо кюйде герти бусурман адам оьзюгер илму берген адамны, оьзюню тюз ёлгъа салгъан къурдашны, къардашны унутмагъа ярамай. Гьали Абу Дарда хабарлай. Биз айтагъан Абдуллагьны шуну къурдашы. Бир гюн, деп айта, биз Пайхаммар булан сапаргъа чыкъдыкъ, дей. Бек исси гюн эди. Гьатта башы иссиге чыдап болмай, къолларыбызны башыбызгъа сала эдик, дей. Шонча халкъны арасында сапарда ораза тутгъан адам ёкъ эди, деп айта. Бир Пайхаммар да ва Абдуллагь бин Равагьа тюгюл эсе деген. Шончакъы да, гёресен, Пайхаммар лап ибадатчы. Огъар ошагъан, янында чыдайгъан Абдуллагь болгъан. Бадру къазаватда болгъан, Ухудда болгъан, Хандакъда, Худайбият, Хайбарда, къалгъан барысы да кёп къазаватларда. Дагъы уллу насип болурму адамгъа деп айта, шо къазаватларда табулма йимик. Гьали 8-нчи йыл гьижратны, Маккадан Мадинагъа Пайхаммар гёчюп гелебиз, гьали бу давгъа гирген, шу давда этген ишлери. 3000 бусурман адам римлер булан давгъа чыгъа. Шонда Пайхаммар уьч адамны башчы этген. 200 000 адамгъа къаршы экенин билмей эди башда булар чыгъагъанда. Римлеге давгъа жыйып 3000 адамны да йибере. Лап биринчи башчысы Зайд бин Гьариса, Пайхаммар айта. Шо оьлюп къалса давда деген, Жаъфар бин Аби Талип, оьзюню узукъары Абу Талип байракъны башын тутсун деген, командир болсун. Эгер о да оьлюп къалса деген, Абдуллагь бин Равагьа деп, муна бу бугюн биз охуйгъан 3000 аскерни башын тутгъан 200 мингге къаршы Абдуллагь. Шо да оьлюп къалса, аскерни ичиндегилер сайларсыз арагъызда деген. Кимни арив гёрсегиз деген. Озокъда, о хабарда ахырда уьчюсю де оьлме де оьлген, аскер сайлагъан Халид бин Валидни. А Пайхаммар нече километрлер арекде буса да, олтургъан еринден туруп айта болгъан шулай асгьабаларына. Шо давда оьлдю Зайд бин Гьариса, оьлдю Жаъфар бин Аби Талип, гьали оьлдю Абдуллагь бин Равагьа деп гёзьяшлары да агъа туруп, Пайхаммар, Аллагьу Таала оьзю гёрсете болгъан шо давда болуп турагъан затны, олтургъан еринден асгьабалагъа айта болгъан. Гьали давгъа олар оьзлени хабарлайгъан кюйюне къара аскерлер. Бусурманлар Мадинадан гёчме айлангъан заманда тербенмеге давгъа къаршы, о душманлагъа. Дагъы давгъа гетеген адам къазаватгъа не геле, не гелмей. Бир-бирин къучакълап савболлашма башлады деп айта. Аллагьгъа аманат болугъуз. Эсен-аман туругъуз, эсен-аман къайтыгъыз, оьтюп гелигиз деп. Абдуллагь бин Равагьаны къучакълап ёлгъа салма башлагъанда, бу йылама башлады деп айта. Факъалу, олар тамаша болуп айтды: «Ма юбкика я ибна Равагьа?» Гьей Равагьаны уланы, не затгъа, не зат сени йылата дей? Давгъа барагъангъа, агьлюлеринден, юртундан гетегенге йылаймы? Гьали мен оьлюп къалажакъман давгъа баргъанда деп йылаймы? Къарагъыз, не зат саялы йылагъан. Факъала, айта: «Валлагьи ма юбкини гьуббуд дунья», — деген. Аллагь гьакъ учун деген, шу дюньяны эсгик болгъан, шуну сююп чи йыламайман деген. «Валакинни самиъту Расулаллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам». Тек мен эшитдим Аллагьны элчиси саллаллагьу алайгьи ва саллам якърау аятан мин китабиллагь. Давгъа бара турагъан адамгъа къарагъыз. Пайхаммар Къуран аятланы охуй туруп эшитдим деп айта. Оьзю жагьаннамны гьакъындан сёйлей туруп: «Аузу биллагьи минаш шайтанир ражим. Ва ин минкум илла варидугьа. Кана ала раббика гьатман макъдия». Садакъаллагьул азим. Гьеч адам ёкъ деп айта Пайхаммар. Инсанман деп айтагъан адам Сират кёпюрде жагьаннамны оьтюп тюгюл эсе деген. Аллагь ону боюна гесген деген. Гесип салгъан. Бирев де дюньяда не яманлыкъ этип оьтюп къалмажакъ. О Сират кёпюр адамны тюгюнден назик, хынжалдан итти деп айта. Бары да халкъ Аллагь борч этген шу жагьаннамны уьстюнден оьтежек. Дагъы ёл ёкъ. Яхшы буса арив оьтежек. Яшмин яшагъанда йимик оьтер дей. Бир-бир адамлар йыгъыла туруп оьтер дей. Бир-бирлери тюшюп гетер деп айта, Аллагь сакъласын. Бу айтып йылай шо аятны да. Гьали оьлме бара. Оьлген сонг шо Сират кёпюрден мен оьтежегим гьакъ зат деген. Аллагь бары да шондан оьтежек деп айтгъан, юрюжек. Шондан къайтып женнетге гирегенлени арасынданманмы, яда мен шондан оьтегенде тюшюп гетегенлерденменми экен, шондан къоркъаман деген. Биринчи бусурман болгъанлардан дурмуса да, Пайхаммар оьзюню макътап, мажлислени сюеген Абдуллагь бин Равагьа деп айтса да, Аллагь рагьмат этсин деп дуа этсе де, Аллагьдан къоркъмакълыгъы шулай гючлю болгъан. Шонда аскер тербенген заманда, «Сагьибакумуллагь», айтгъан мунда, Аллагь сизге ёлдаш болсун. «Ва дафаа анкум», сизден душманлардан якъласын. «Ва раддакум ила агьликум», сизин агьлюлеригизге де къайтарсын деп. Гьали шу дуа сапаргъа барагъан адамгъа, КамАЗлар булан барамуса да, самолётгъа минемусе де, Аллагьгъа аманат болугъуз, эсен-аман къайтыгъыз деп, шу сёзлер Пайхаммарны гьадислери, суннат айтмагъа. Оьзюгер шо дуаны этегенлени эшитген заманда, агьлюлеригизге къайтыгъыз дегенде, бу айтгъан шо ерде назмусун: «Лакиннани асъалур рагьмана магъфиратан, ва дарбатан зата фаръин такъзифу забада, ав таънатан биядайя гьаррана мужгьиза, бигьарбатин тунфизул агьшаа вал кабида». حتى يقال إذا مروا على جدس أرشده الله من غاز وقد رشدا. Шо ерден окъ билесиз, назму айтма гьюнери бар адам айтгъан: «Мен, – деген, – тек Аллагьдан тилеймен, менден Аллагь гечмекни, – деген, – уьйге къайтмакъны тилемеймен», – деген. «Мен дагъы да Аллагьдан тилеймен, – деген, – Аллагь менден гечген сонг, озокъда, биринчи зат Аллагь гечмек. Экинчилей, бир адам къатты кюйде уруп, деп айта, магъа, авзумдан шо гёбюклер чыгъагъан кюйде гёбюклер чыгъып гетгенни сюемен», – деген. «Яда буса магъа, – дей, – яман гючлю душман, капир адам, гючю бар адам, копьёсу булан уруп, – деп айта, – мени ичеклерими, къурсагъымы ерге тёкгенни сюемен, – деген, – Аллагь учун», – деген. «حتى يقال إذا مروا على جدس». Ахырда, деп айта, адамлар мени къабурумдан юрюген заманда: «أرشده الله من غاز». Аллагь нече де тюзелген къазаватчы болгъан экен. Оьзю айтагъан кюйде жан да берди экен, тюз болду экен деп, мени къабурумда зияратгъа гелгенлер шулай айтгъанны сюемен, деген. Гертиден де, шу Иорданияда къабуру да белгили, шу кюйде шогъар дуа да этилип тура. ولما فصل الجيش عن المدينة, дагъы асгер булан гьали савболлашып Мадинадан чыкъгъан заманда Абдуллагь бин Равагьаны оьзюню уьюнде сакълагъан бир жагьил улан болгъан. Етим яш болгъан. О да Зайд бин Аркъам деген. فسمعه الفتى يخاطب. Къара, гьали биз айтдыкъ чы, адам нафсына сёйлей деп. Бир-бирде гёресен, бу гьали тюесине сёйлей оьзюню. Абдуллагь бин Равагь оьзюгер сёйлеген сонг. إذا أديتني وحملت رحلي مسيرة أربع بعد الحساء. Гьей, мени тюем, дей. Сен гьали мени ахырынчы борчларым сагъа бир салагъан, деп айта. Мени алып барып, деп айта, 4 гюн ёл, узакъ ёл. Шо ерге ерли алып барсанг, деген, فشأنك, сен, тюе, менден парахатсан, деген. Не сюйсенг эт дагъы. فانعمي, яшавда леззет ал, деген. وخلاك ذم, мени янымдан сени сёкмежекмен бир заманда да, дей. Тюеге де сёйлей. ولا أرجع إلى أهلي ورائي, агьлюме де мен къайтмайман. Мени шонда етишдир, дей. Мен дагъы къайтмагъа ойлашмайман, дей. فطفق الفتى, баягъы о жагьил яш тюесине айтагъан сёзлени эшитип, йылама башлай, дей. Баягъы мундан айрылма сюймей, къурдаш ёкъ. О заман Абдуллагь оьзюню чыбыгъы болгъан, тюени гьайдайгъан. Шо чыбыгъы булан бугъар ургъан деп айта. Неге йылайсан, деген. Гьей, Лука, деген. Адарши болсун. أن يرزقني الله الشهادة. Аллагь магъа шагьит болуп, Аллагьны ёлунда оьлмекни магъа къызгъанамысан, деген. Неге йылайсан, деген. Мен барып оьлме сюемен, деген. وترجع أنت على رحلي, а сен буса мени тюеме де минип Мадинагъа къайтарсан, деген. ولما بلغ المسلمون, шо Иорданияда, шо ерге етишген заманда бусурманлар дав болгъан ерде, бусурманлар эшите, Римни пачасы Балкъа деген ерде, азына оьзлерден арекде, 200 000 адам къурулгъан давгъа. Бу ерде билип къала. Олар булан бирче араплардан, христиан диндегилер, Лахм, Жузам, Къула, гьар тюрлю тайпалардан жыйылгъан бариси де. Шонда бусурманлар Магъан деген ерде эки гече къалды, ойлаша туруп, я не этейик? Биз азбыз, олар кёп. Пайхаммаргъа янгыдан кагъыз язайыкъмы, я Расулаллагь? Шулай иш, урунайыкъмы давгъа, урунмайыкъмы? О заман Абдуллагь бин Равагьа туруп айта. Бу башчы да тюгюл гьали. Башчылар оьлсе геле. Болса да гёресен, гьар адам башчы тюгюл буса, солдатларда башчы йимик болгъан юреги. А башчыланы деп айта, солдатлар йимик болгъан юреги, тёмен тутмакъда. Бу уьчюнчю башчы, оьле туруп оьзюгер език этишсе. Болса да шо ерде туруп айта: «يا قوم, гьей жамаат, – дей, давгъа чыкъгъан. – إن التي تطلبون قد أدركتموها, – дей. – Сиз не зат саялы чыкъгъан эдигиз? Оланы санаву кёп деп, олар къоркъуп чыкъмагъансыз чы. Сиз чыкъгъансыз женнетни сююп, – дей. – Женнет алдыбызда гьали, – дей. – Аллагь шанс берип тура бизге. Мурадыбызгъа гелип турабыз. Не зат ойлашасыз? ونحن ما نقاتل الناس بعدد ولا قوة. Биз адамлар булан дав этмейбиз. Бизин гючюбюзге аркъа таяп, бизин санавубузгъа аркъа таяп. О санав, гюч бары да Аллагьу Таала болмагъан этип, барына буявур этип къоюп бола аз заманда. وإنما نقاتلهم بهذا الدين الذي أكرمنا الله. Биз олар булан дав этебиз шу ислам дин булан, Аллагьны гючю, къудратына аркъа таяп деген. فانطلقوا, юрюгюз. Язмагъыз биревге де, пайхаммар, Аллагьны пайхаммары билмей тюгюл бизин къайда йиберегенни, не зат бизин къаравуллайгъанны. Биз барсакъ, гьали давгъа гирсек, эки затны бириси болажакъ деген. Яда биз оланы оьтербиз дей, кёп буса да. Яда буса шагьит болуп оьлербиз деген. فاستجاب الجيش إلى ما دعاه إليه. Савлай асгер башчылары да, барысы да Абдуллагь бин Равагьа айтгъан затгъа мюкюр болуп, бойнун берип, жавап берди. Онгарылма башлады давгъа, асгерге къаршы. Экинчи гюн نهض الآلاف الثلاثة, 3000 асгер 200 000 асгерге къаршы давгъа чыкъды. والتقى الجمعان عند قرية مؤتة деген ерде эки де асгер ёлукъду. Биринчилей асгерни башын тутду Зайд бин Гьариса, байрагъын да тутгъан пайхаммарны, дав эте туруп, ябуша туруп таймады, алгъа бара туруп, ورماح الروم, римлени копьёлары тёшюне гиргинче деп айта. Ай, оьлдю, жан берди. فناول الراية, о заман байракъны Жаъфар бин Аби Талиб, пайхаммарны узукъары, о алды. Али асгьабаны эркъардашы, экисине де Аллагь рази болсун. Онда да игитлик де, къоччакълыкъ да бар, Али асгьабада йимик. وخاض المعركة, давну гючлю кюйде юрютдю, башгъа адам шону йимик юрютюп болмас кюйде. فلما حمي الوطيس, дав дагъы да гючлю болгъан заманда римлер бусурманлагъа гюч этди деп айта. О заман Жаъфар бин Аби Талиб оьзюню атындан тюшюп, атындан тюшюп, وعقر قوائمها بسيفه, къылычы булан оьзюню аякъларын да гесип, биринчи адам деп айта, Аллагь учун оьлгюнче алдын, гьали гьайван соя оьлгюнче, жан бергинче дей чи. Биринчи адам оьзюню атын сойгъан Жаъфар бин Аби Талиб деп айта. Шо душманлар мени атым булан да пайдаланмасын деп, атын да союп, аякъгъа тюшюп юрюп давгъа чыкъгъан. وأوغل في صفوف الروم, румланы асгерини арасыны ичине гирген, وهو ينشد, къарагъыз, бу да назму айта тура. يا حبذا الجنة واقترابها. Гьей женнет, дей, къара, асгерни гёрмей алдындагъы. Женнетге гьашыкъ болуп, гьали женнетге сёйлей. Гьей женнет, нече де ювукъ болдунг магъа. طيبة وباردا شرابها. Нече де арив салкъын сувларынг да бар сени. والروم روم, а бу рум не затдыр? Римлер, римлер. قد دنا عذابها, буланы азабы ювукъ болду деген. Яда жагьаннам, яда оьлюм. كافرة بعيدة أنسابها. Капирлер, тухуму ёкъ буланы деп айта. Оларда баягъы тухум-тайпа деген зат ёкъ, гебин ёкъ. بعيدة أنسابها. علي إذ لاقيتها ضرابها. Магъа борчдур дей, оьз-оьзюне сёйлей бу ерде. Мен шу алдыма гелген гелгенине уруп турмагъа деп айта, оьлюп къалгъынчагъа. ثم اندفع, шо кюйде, шо назмуну да айтып, гирди онг якъгъа да, сол якъгъа да, хынжаллар ура туруп, хынжалы булан, حتى قطعت يمينه деп айта. Онг къолу Жаъфар бин Аби Талибни гесилди деп айта. Онг къолу гесилген заманда бусурманланы байрагъы тюшмесин деп, сол къолу булан алды деп айта. ومضى يقاتل, сол къолуна тутгъан кюйде байракъны чапды, حتى قطعت شماله, уруп сол къолун гесди деп айта. Сол къолун гесген заманда токътамай, فأخذ الراية بصدره, шо бусурманланы байрагъы тюшмесин деп, тёшюню арасына салып къысды деп айта. ثم ما زال يجادل, шо кюйде дав эте туруп, таймай деп айта, حتى قتل, оьлгенче деп айта. Гьатта шо давда Жаъфар бин Аби Талиб ораза болгъан деп айта. Бу жан бергинче муну асгьабалар бирлери тартып, бир ягъагъа алып, сув берме айлангъан заманда, къоюгъуз деп айтгъан дей. Мен оразамны Аллагьны янында ачма сюемен деп айтгъан дей. Женнетде Аллагьны янында ачма сюемен деген. Чархына къараса, 70-ден де кёп яра болгъан деп айта алдында. Бир де яра болмады деп айта Жаъфар бин Аби Талибни. Не къабургъасында, не аркъасында деп айта. Ай, шу арт бермей деп айта шончагъа да. Шу алгъа бара туруп, шу женнетни бир де башгъа тюгюл гёрегенде йимик, ийисин билегенде йимик, озокъда, шек ёкъ. Олай иманы бар адамгъа Аллагьу Таала женнетни гёз алдына салагъанына, олай душманлар гёрюнген заманда шолардан къоркъмай, Аллагьгъа ашыкълыгъы артсын деп. О заман Жаъфар да йыгъылгъанда гелди бугюн биз охуйгъан Абдуллагь бин Равагьагъа байракъ, Пайхаммар айтгъан кюйде. Эки де ёлдашы гёз алдында оьлюп тура. فجعل يخاطب نفسه قائلا. Бу да къайтып назму айтма башлады оьзюгер гьали. نفس, Гьей, напсым, дей. إلا تقتلي تموتي, дей. Гьали сен мунда дав этмесенг, олай да, булай да оьлесен деген. هذا حمام الموت قد صليتي. Муна гьана оьлюмню ери, етишдинг гьали сен деп айта. Муна алдына гелип турасан. وما تمنيت فقد أعطيت. Бу давгъа чыкъгъынчагъа барыгъыз да шагьит болма сюе эдигиз, женнетге барма сюе эдигиз. Сен умут этген зат, дей, оьз-оьзюне айта. Муна гьана Аллагь сагъа берди, дей. إن تفعلي فعلهما هديت, дей. Шу эки де сени ёлдашынг, башчылар этген затны сен де этип, шолай гирип болсанг давгъа, сен тюзелерсен деп оьзю напсына сёйледи. ثم نظر إلى سلفيه الشهيدين. Эки де оьзюню ёлдашы шагьитлеге къарады, къангъа юзген. Бираз шо ерде биз айтабыз чы, адамны напсы лавла къоюп бола. Бираз оьлюм муну алдында гёргенде напсы, адам жаны булан сюйсе де, напс бар зат. Нечакъы сюйюп, къоркъмайман десенг, резко бир зат этсе, къоркъуп гетесен. О напс. Адамны напсы да оьлюмден сюйсе де, сюймесе де къоркъа. О ерде бираз напсы лавлагъан заманда, فأهاب بها قائلا, напсына къычырып айтды дей оьз-оьзюгер. أقسمت يا نفس, ант этемен сагъа, гьей напсым, لتنزلن, гирерсен сен шу давгъа, لتنزلن أو لتكرهن, яда мен сени гючден гийирермен. ما لي أراك, не болуп къалды сагъа, гьей напсым, تكرهين الجنة, женнетни сюймеймисен? هل أنت إلا نطفة في الشنة, башында эсгерген назму бу. Сен чи бир тамчысан деген. Шунда оьлсенг, уллу насипли адамсан деген. ثم حمل الراية, сонг байракъны да гётерип, шо давгъа гирди деп айта. Шо давгъа гирип турагъан заманда, майданына токътагъанда, муну агъасыны уланы гелип, бугъар бир сюек булан, азына этлери де булан сюек, эт кесек берди. وقال له, бугъар айтды: شد بهذا صلبك. Я, шу азына этни сама аша, давгъа гиргинче деп. فأنت لم تطعم شيئا, уьч гюнден берли сен чи бир зат да ашамагъансан деп айтды. Къара, уьч гюн. Давдагъы адамлар. فأخذ العظم, шо сюек кесекни алды деп айта, оьзюню аз кесеклери бар. Алдагъы тишлери булан шуну аз-маз хапды дей. Азына шу хабып турагъан заманда, бусурманлар оьлюп тура давда, оланы да гёрюп айтды дей: بئس الرجل أنت. Гьей Абдуллагь, деп айтды оьз-оьзюне. Не яман адамсан сен, деп айтды дей. Бары да бусурман къардашларынг оьле тура, сен бу ерде эт ашап боламысан гьали деп. ثم ألقى العظم, шо сюек кесекни де ташлап, къылычын да гётерип, шо римлени аскерини ичине гирип гетди деп айта, бир затгъа да къарамай. Шагьит болуп, шонда дав эте туруп, Абдуллагь бин Равагьа да оьлдю деп айта. رحم الله, Аллагь рагьмат этсин Абдуллагь Равагьагъа. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гертиден де тюз айтды. فإنه كان يحب المجالس التي تتباهى بها الملائكة. Гертиден де о сюе эди мажлислени, оьзю булан малайиклер йыбанагъан, сююнеген деп айта. Шулай Абдуллагь бин Равагьаны хабары. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам жугьутланы алгъан заманда, гертилигини гьакъында, муну къоччакълыгъыны гьакъында къарасагъыз, оланы хурмалары болгъан. О жугьутлар бусурманлагъа борчлу болгъан гьар йыл хурмасындан бермеге. Эй, бусурманлар оьтген, оланы этген хыянатлыгъы саялы, бусурманлар оланы уьстюнлюгюн алгъан. Да Пайхаммар Абдуллагь бин Равагьаны йиберген болгъан. Бар шо жугьутлагъа емиш, хурма бишген заманда оьлчеп къара, нече хурмасы бар. Абдуллагь бин Равагьа гьар терекге къарап, гьа, шу терекде 70 кило бар, шунда 100 кило бар, шунда 50 кило бар деп, бек гёз гьисапда къарап биле болгъан чыгъарып. Сонг айта болгъан: «Я Расулаллагь, бу йыл жугьутланы хурмасы шунчагъа бар, бусурманлагъа гелеген пайы шунчагъа», — деп айта болгъан. Онда жугьутлар айтгъан: «Гьей Абдуллагь, я шо чыгъагъан пайны бизден аз этип айтып къой Пайхаммаргъа», — деген. «Сагъа биз яхшы кюйде савгъат этербиз, мадар ишлер этербиз», — деген. «Пайхаммаргъа аз пай берип къоярбыз, сагъа бу якъда ягъадан булай, нечик айта, рашва дей бу, шабашка чыгъарарбыз сагъа», — деген. Взятка берме сююп, алдатма сюе. О заман Абдуллагьны айтгъан сёзлерине къарагъыз. «Валлагьи, — деген, — Пайхаммарым магъа бек аявлу, — деген, — мен Пайхаммарны бек сюемен, — деген. — Амма сиз, — деген, — магъа маймуллардан, донгузлардан да бек ачувлусуз, — деген. — Шунчагъа да мен сизни гёрюп ярамайман, — деген. — Мен Пайхаммарны кёп сюймеклигим, — деген, — сизин алдатып, сизден кёпню алып, огъар да бермежекмен, — деген. — Но сизин кюл этип, — деген, — Пайхаммарны да алдатмасман, — деген. — Дюньяны малын берип къойсагъыз да», — деген. Шолай адиллик якъдан да асил адам болгъан Абдуллагь бин Равагьа. Аллагь насип этсин, я Аллагь, бизге шу Абдуллагь бин Равагьа йимик нафсибизге бир зат гелген заманда, оьзю-оьзюбюзню къолубузда тутуп, айтып: «Гьей, токъта гьали, эртен намазгъа барасан, яхшы затлагъа барасан, шу затны этерсен», — деп, оьзю-оьзюбюзге сёйлеп, нафс да сени эшитеген зат, сени нафсинг де сени йимик зат. Кёп дуаларда оьз нафсибизге айтагъан затлар бар. Гёресен, гьатта оьзенлеге де айта болгъан. Бир оьзен болгъан деп айта Умар асгьабаны заманында. Шонда гьар йыл бир къатынгишини, асил арив къатынгишини къурбан этип ташламаса, шолай бир шайтанлар бир булгъангъан бир зат болгъандыр дагъы. Сув токътап къала деп, гьар йыл шу ташлай болгъан, къурбан эте болгъан шогъар бир халкъ. О заман Умар асгьаба ону билген заманда, бу не затдыр деп, шонда шо Нагьру Нил деп айта, шо оьзенге сёйлеген дей, сув гелеген. «Сен оьз башынга юрюймюсен, бир де юрюме», — деп айтгъан деген. «Амма сени Аллагь юрютемсе, юрю», — деп айтгъан дей. Къара, сувгъа сёйлей тура. Шондан сонг дагъы шо токътамагъан деп айта. И шо яман адат да тайгъан деп айта. Аллагь насип этсин, я Аллагь, барыбызгъа да шолай оьзю-оьзюбюзню югенлерибизни тартып, яхшы ёлгъа белсенмеге. Амин, амин, амин. Баракаллагь барыгъызгъа да. Валгьамдулиллагьи раббил аламин.